La tadkhulul jannah man qati'ur rahim. Tak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Maksud silaturahim di situ bukan saja kakak beradik, tapi seiman seagama. Ureuëng meunyoe putôh keuluwarga seiman seagama, tak akan masuk syurga Allah. Ureuëng Keurukoh mupake deungon ureuëng Lhokseumawe, ureuëng Lhokseumawe mupake ngon ureuëng Bireuen, ureuëng Bireuen mupake ngon ureuëng Meulaboh, ureuëng Meulaboh mupake ngon ureuëng Pane lom. Atai seiman seagama meuputôh-putôh keuluwarga, tak akan masuk syurga Allah. Berarti menyambung silaturahim geuyue peugeutam. Geuyue. Kon silaturahmi, silaturahim. Silaturahmi mungkin peurumoh geunaik rahmi. Silaturahim, mai tanyoe mangat keu silaturahmi. Nah, kedua kan? Hana salah. Yang ketiga, kumpul-kumpul droe dari rumoh beudôh beurangkat u meunasah, u masjid, u pesantren, u pondok-pondok pesantren. Watée ka meusapat-sapat keunoe sama-sama membaca zikir, sama-sama membaca salawat, sama-sama membaca manakib-manakib Nabi, berselawat kepada Nabi, geuyue peugeutam. Geuyue. Ya kan? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, berselawatlah kepada Nabi dengan selawat yang sempurna. Nah, selawat keu Nabi geuyue peugeutam. Malah makam seulaweuet leubeh tinggi daripada makam laén. Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah hana geuseumayang. Allah geuyue puasa bak tanyoe. Allah hana geupuasa. Allah geuyue boh zakeuet bak tanyoe. Allah hana geuboh zakeuet. Allah geuyue haji bak tanyoe. Allah hana haji. Tapi di saat Allah geuyue meuseulaweuet bak tanyoe keu Nabi, leubeh awai Allah seulaweuet keu Nabi, barô geuyue bak tanyoe. Nyang laén ibadat mandum geuyue bak tanyoe, Allah tidak melakukan. Tapi bak bicara ibadat seulaweuet, Allah dilée nyang lakukan, barô geuyue bak tanyoe. Nyang keujeuet makam seulaweuet tinggi. Allah neuciptakan sidroe malaikat di langét. Nyang malaikat nyan aneuk jaroe beliau melebihi triliun, melebihi triliun, malah tak bisa dihitung lagi. Hanjeuet tabileueng lé, jai that aneuk jaroe. Neutanyong lé Nabi Muhammad bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, peue malaikat nyan jai that aneuk jaroe? Peue malaikat nyan le that aneuk jaroe nyan?" Neujaweueb malaikat Jibril, "Ya Muhammad, nyan malaikat Allah peujeuet, nyan tugaih gobnyan geucatat tetesan ie ujeuen nyang rhot di dalam bumoe. Ubena tetesan ie ujeuen nyang rhot dalam laôt, tetesan ie ujeuen nyang rhot di dalam gunong, bandum tetesan ie ujeuen nyang rhot di dalam bumoe, mandum geucatat lé malaikat nyan. Tak luput satu pun tetesan ie ujeuen, mandum geucatat." Nyan tugaih malaikat nyan, tugaih nyan catat-catat tetesan ie ujeuen. Dudoe neukheun malaikat nyang catat ie ujeuen nyan, "Ulôn na sipeue nyang han sanggob ulôn catat. Ulôn na sipeue nyang han sanggob ulôn catat." Apabila umat Muhammad berselawat kepada Nabi Muhammad satu kali saja, Allah memberikan pahala, ganjaran pahala kepada mereka. Tak sanggup ulôn catat pahala yang diberikan oleh Allah kepada umat Muhammad yang berselawat kepada Nabi Muhammad. Nyang jeuet keu pertanyaan, soe le tetesan ie ujeuen deungon pahala seulaweuet? Hah? Meunyoe tetesan ie ujeuen, malaikat nyan sanggob geucatat. Triliun malah hanjeuet tahitong lé tetesan ie ujeuen, tapi malaikat nyan biasa mantong sanggob neucatat. Tapi watée Allah geucurahkan pahala keu hamba-hamba nyang bersalawat kepada Nabi, han sanggup geucatat malaikat nyan. Nyang keuh soe le pahala seulaweuet ngon tetesan ié ujeuen. Leubeh le pahala seulaweuet. Bék ilée. Na ureuëng geunangan banjir kareuna ujeuen? Na banjir kareuna ujeuen? Hai dum neukalon, Lhoksukon banjir, Matangkuli banjir, Peureulak banjir, Meulaboh banjir. Mungkin Allah bri musibah dengan sebab tetesan ié ujeuen. Nyang sidum nan le tetesan ié ujeuen bisa terbawa banjir. Maka nyang jadi pertanyaan, soe le pahala seulaweuet dengan tetesan ié ujeuen? Bisa membanjiri pahala bagimu kalau pingin berselawat kepada Nabi dengan selawat yang ikhlas dalam hati. Makanya bukan main-main peurayeuk uroe lahé Nabi, cuma ureuëng hana turi Nabi sagai na galak keu maulud. Meunyoe ureuëng turi Nabi, tak akan han geukeubah maulud. Uroe keureuja geukeubah keureuja, tetap geulakukan maulud. Karena keureuja nyan bukan untuk selamanya. Kerja akan kau tinggalkan dia, tapi Nabi tak akan meninggalkanmu. Sampai yaumil mizan kelak, kau akan dicari oleh Nabi, tapi jabatan tak akan dicari tanyoe. Cuma jabatan seumantong tanyoe muda, seumantong tanyoe tuboh kekar, mantong jabatan, tapi sitaah tanyoe tuha, jabatan tinggai, kin tinggai kenangan. Tapi meunyoe ureuëng turi Nabi tidak. Malah malam nyoe nyang tajak keunoe, tanyoe punya dua kan. Yang pertama punya jasad, yang kedua punya roh. Nyoe roh, nyoe jasad. Nyoe roh, jasad. Ya. Bertemulah roh dengan jasad, geupeunan nafsun, diri. Watée bertemu roh dengan jasad, geupeunan nafsun, diri. Watée ka jeuet keu nafsun, baru timbul hawa, geupeunan teuk hawa nafsu. Watée seumeunjak nyoe jih belum timbul hawa, mantong terpisah di antara roh dan jasad, terpisah lé dua. Maka watée seumeunjak roh dalam alam malakut, dia berkeliling dan berkeliling pada Nur Muhammad Habibina sallallahu alaihi wasallam. Roh tanyoe berkeliling, berkeliling pada Nur Muhammad, sigohlom geupeutamong dalam jasad. Tapi semenjak watée roh selalu merindukan Nur Muhammad, watée semenjak roh selalu rindu kepada Nabi Muhammad, pakon watée ka geupasoe lam jasad hana galak lé keu Nabi? Makanya payah beunah diri roh di dalam nyoe putra kai. Peue jeuet teuka mulod keu Nabi hana galak lé. Sedangkan watée sigohlom geupeutamong dalam badan, roh nyoe selalu berkeliling, berkeliling, rindu kepada Nabi Muhammad. Meuseu lôn contohkan meunoe, sigohlom geupeukawen, sigohlom geupeukawen, abang-abang sigohlom geupeukawen ngon sidroe ureueng inong, droen sabe-sabe neumanja mak, neupuwoe breuh keu mak, puwoe bajée keu mak, neujok péng keu mak. Kadang watée mak leulah, neumat bak jaroe, neumé keudè, segala macam sigohlom kawen. Lheueh kawen melupakan ibumu. Nyan payah takalon putra na lam tuboh jih kah. Sehingga watée ka lheueh gohlom kawen, sayang keu mak, watée ka lheueh kawen hana sayang lé keu mak. Putra na masalah lam diri tanyoe. Oh, tacari-cari peue? Rupanya na rasa cinta kepada peurumoh meninggalkan ibunya. Cukup nyoe, Mak? Ha, nyoe keu contoh mantong. Meunan cit roh tanyoe, mungkin na timbul rasa cinta jabatan, cinta pada harta, cinta pada istri, cinta pada anak, cinta pada suami, kau tinggalkan nabimu. Ha, nyan rupanya sebab. Tatinggalkan segala-gala, ya, karena na timbul rasa cinta keu jabatan. Pakon malam nyoe hana troh keunoe cinta keu harta, tatem meukat kupi keudroe teuh. Pakon malam nyoe hana troh keunoe, tatem peugah kueh keudroe teuh. Pakon malam nyoe hana troh keunoe, sibuk lôn kana lôn na pura jabatan, selesaikan masalah. Tapi meunyoe peurayeuk uroe lahé Nabi, meunyoe na ureueng beutôi-beutôi geuturi Nabi, semuanya ditinggalkan. Karena Nabi na neupeugah, peue neupeugah lé Nabi? Kau mencintai anakmu, istrimu, suamimu, hartamu, jabatanmu melebihi daripada kau mencintai aku, maka hari kemudian tak akan ada yang berjumpa dengan Nabi. Maka tinggalkan semuanya. Maka belajar ilée meunyo taturi soe Nabi Muhammad. Sampai neukheun lé Allah, "Jikalau bukan karena gata Muhammad, sungguh hana lôn peugét alam nyoe. Jikalau bukan karena gata, wahai Muhammad, sungguh hana lôn peugét alam nyoe." Maksud alam teumasok tanyoe. Walaupun tu watée tabicara alam timbul empat, alam malik, alam malakut, alam jabarut, alam izzah. Jadi nyang na peureulée peugah nyoe tanyoe maksud alam. Berarti andai hana Nabi, sungguh tanyoe nyoe hana. Berarti na tanyoe karena na Nabi. Berarti nyang tapeurayeuk malam nyoe bapak roh. Bapak roh nyang tapeurayeuk malam nyoe. Jadi roh tanyoe nyang tamé malam nyoe keunoe, nyoe na bapak roh. Soe bapak roh? Habibina wa Maulana Muhammad. Bukan main-main Nabi Muhammad. Nabi Adam. Nabi Adam di dalam syurga. Watée neusentuh Siti Hawa. Hawa kon Hawa, Hawa heuet. Hawa. Matanya ureuëng Aceh galak Siti Hawa. Siti Hawa, Sayyidah Hawa. Ha, Hawa. Watée neupeujeuet Nabi Adam neupeuéh lé Allah lam syurga. Di saat terjaganya Nabiullah Adam, maka Allah neucok tuleueng rusoknya Nabiullah Adam, neujadikan Sayyidatil Hawa. Neupeujeuet keu Siti Hawa. Watée neubeudôh, watée jaga daripada tidurnya Nabi Adam, neutanyong, "Soe gata? Soe gata?" "Lôn Hawa lôn." "Keu soe geupeujeuet lé Allah?" "Keu droeneuh." "Keu lôn?" "Nyoe." "Meunyoe keu lôn, jak teukeunong bak lôn." "Ha, ék lé lôn, masa ureuëng inong jak bak ureuëng agam?" "Ureuëng agam jak bak ureuëng inong." "Ha, ék lé lôn, awai jeuet lôn." Takeu tulak kisah lah, anak Siti Hawa han geutem jak bak Adam, Adam han geutem jak bak Hawa. Maka dudoe Nabi Adam beudôh bak Hawa. Maka jih ureuëng agam nyang lakée kamoe, lakée droeneuh. Eh? Ha, seandai jih watée nyan Hawa beudôh bak Nabi Adam, kamoe tinggai duek-duek mantong uroe nyoe. Troh lé droe nak lakée-lakée kamoe. Meupeuduek lé jalan mé peuet ploh manyam uroe mah. Eh? Tapi karena droe kamoe agam nyang beudôh, karena Nabi Adam geubeudôh bak Hawa. Watée neuk mat neusentuh Hawa, keunong teguran lam syurga, "Adam, jangan kau sentuh Hawa sebelum kau tunaikan maharnya dulu. Selesaikan jeulamé dilée baru jeuet mat Hawa." Geutanyong lé Adam, "Ya Allah, peue jeulamé jih, emas, permata, berlian?" "Tidak." Karena di dalam syurga hana payah lé emas, permata, berlian, cit ka nyan dum lam syurga. Wahai Adam, bukan emas permata, bukan tasbih, tetapi bacalah kuncinya syurga. Kuncinya syurga. Karena di dalam syurga, jadi barô jeuet tamong dalam syurga, payah baca seulaweuet kepada Nabi, karena han jeuet tamong ureuëng laén dalam syurga sigohlom geutamong Habibina wa Maulana Muhammad. Watée geuneuk sentuh Siti Hawa, han jeuet sentuh sigohlom seulaweuet. Dudoe Nabi Adam geumeuseulaweuet kepada Nabi Muhammad 10 goe, lheueh geuseulaweuet barô jeuet mat Siti Hawa. Dum pernikahan Adam dengan Hawa, selawat kepada Nabi Muhammad, sidumnan kemuliaannya Habibina wa Maulana Muhammad. Andai hana geuucapkan seulaweuet keu Nabi Muhammad, sampai droe nyoe tanyoe meunan adat tan, tabah han jeuet mat Hawa. Maka dari kitab teutuléh lom, sebagaimana Adam han jeuet sentuh Hawa sigohlom seulaweuet keu Nabi, meunan kheueh umat Muhammad han jeuet sentuh syurga Allah sebelum berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ureuëng yang paling dekat dengan Nabi, itulah orang yang paling banyak berselawat kepada Nabi, nyan ureuëng paling dekat dengan Nabi. Kon ureuëng nyang na jabatan profesor, doktor, insinyur, bukan. Yang paling banyak berselawat ke Nabi, nyan yang paling dekat dengan Nabi. Maka perbanyak selawat. Geujeuet Nabi Muhammad nyoe bukan main-main. Selawatnya Nabi Adam sentuh Hawa, selawat. Malaikat Allah peujeuet di langét. Nyang malaikat nyan di langét, pengawal beliau, pengawal malaikat nyan 70 ribée droe malaikat nyang kawal beliau. Arti malaikat nyan higher, higher. Jabatan tinggi Allah peujeuet. Sidroe malaikat di langét, pengawal beliau 70.000 malaikat pengawal gobnyan. Arti higher. Tapi di saat Isra dan Mi'raj, perjalanannya Nabi Muhammad naik u langét, malaikat nyang teungoh rukuk beudôh bak rukuk, nyang teungoh sujud beudôh bak sujud, karena memuliakan Nabi Muhammad menuju Sidratul Muntaha. Cuma malaikat nyang bunoe, nyang pengawal 70.000, hana geubeudôh. Pakon hana geubeudôh? Karena beliau bak neusangka, lôn mantong pengawal 70.000, peue lôn beudôh mat. Leubeh higher lôn. Cuma gobnyan sidroe geulewat. Leupah Nabi Muhammad trok Sidratul Muntaha, lheueh teurimong seumbahyang bak Allah, langsong Allah geupeutreun Nabi. Watée Nabi lheueh neupeutreun keunoe bumoe, malaikat nyang teuduek di langét meulayang-layang rhot di deukeuet Bukét Kif. Keunan rhot gobnyan. Sampai watée rhot keunan likot bukét, sayeuep beliau patah. Sayeuep patah bandua, muka berlumuran darah. Menangis, neuklik. Neuklik, neuklik, neudeungoe lé malaikat. Peue teuma klik likot bukét. Sehingga neujak malaikat nyak jak kalon. Ban geukalon ka malaikat, ka teuéh, sayeuep patah, muka berlumuran darah. Geutanyong lé malaikat, "Peue buet droeneuh yub keunoe, seudangkan tinggai ateueh?" Nyoe keuh, nyoe keuh masalah hana lôn teupeue. Ha, mungken hana teupeue sabab keunoe yub. Hana teupeue lôn sabab teungoh lôn duek di langét, tiba-tiba ka keunoe yub. Lôn neuéh bak sat hana leupah lé, sayeuep lôn patah, muka berlumuran darah. Kan peue sabab? Nyang keuh nyoe hana peue sabab. Hana mungken. Nyang na saboh malam, na lewat hamba Allah seorang manusia, malaikat laén nyang teungoh rukuk beudôh bak rukuk, nyang teungoh sujud beudôh bak sujud, nyang ibadat-ibadat mandum memuliakan beliau. Ilôn hana kubeudôh, kupike rayeuk lôn. Ilôn pengawal ku 70.000, peue kubeudôh nyang sidroe geujak. Hana kubeudôh ilôn. Gobnyan lheueh leupah keudéh watée, dudoe geupeutreun lé Allah, gobnyan geupeutreun, ilôn teungoh kuduek adoe uyueb. Kheun malaikat sidroe teuk, nyan keuh nyan kekasih Allah, Nabi Muhammad, nyang dari bumoe Allah payah u langét, na alam nyoe kana na gobnyan. Teumasok na tanyoe kana na gobnyan. Ka beutôi berarti uap hana kubeudôh uap lagée gobnyan geujak rot lôn. Teuma paki lôn, ilôn meunyoe nyan salah hana ureuëng peugah. Geukheun lé malaikat nyan, neumeudoa bak Allah, neupeugah bak Allah, neupeupuléh lôn. Nyan, dum malaikat geuyue meulakée bak malaikat laén geuyue peupuléh droe. Geutanyoe doa gob baca hana tem doa amin, mati brat. Brat. Mantong na tanyong, na hadih, na hadih, kon ta amin-amin juga kon. Biasa lagée babak Jumat asai tabaca khutbah, na nyang model meunoe jaroe. Beutôi malem that. Hana beuet doa gob, sabab hanjeuet seuôt amin gob. Nyan lam seumayang watée imum baca ghairil maghdubi alaihim waladdallin, geuteupeue seuôt amin. Padahai lafzul amin laisa minal Fatihah bal wala minal Quran. Enteuk tapeutupat bah amin lé. Boleh peugah dum malaikat geuyue bak malaikat laén tulông meudoa bak Allah, yue peupuléh lôn. Geuyue meudoa bak malaikat laén minyak puléh. Geukheun lé malaikat nyan, lôn, meunyoe nyan salah, udah peugah lé Allah. Neupeugah aja, neusayang keu lôn. Dudoe kana ka geuklik-klik sabe, kheun malaikat nyan, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neupeupuléh malaikat nyoe, ya Allah. Neupeupuléh sayup nyang patah bandua. Neupeupuléh muka nyang beurlumuran darah, ya Allah. Neupeuék basa, ya Allah." Neuwahyu lé Allah, peugah siat bak malaikat nyang rhot nyan, "Yue meuseulaweuet keu Muhammad 10 goe barô lôn peupuléh." Lheueh neuseulaweuet keu Nabi, puléh lagée sot keudeh bak langét lom. Nyan, malaikat tak makan, tak minum, kon khunsa. Allah peujeuet dari nur. Alias malaikat, tugaih gobnyan cuma beutasbeh kepada Allah, tak punya salah. Cuma hana geubeudôh Nabi nyang lewat sagai bisa rhot dari langét keunoe u yup. Nyan malaikat. Man tanyoe uroe nyoe peue tra tanyoe, meuteupeue uroe teutan. Mantong keu Nabi Muhammad hana rasa rindu, hana rasa sayang, hana rasa cinta. Maka payah tabeunah diri tanyoe nyoe ka jeuet keu ureuëng peugohlom. Sampai nama Nabi yang terpampang di dalam rumah, nama Muhammad yang ada di dalam rumahmu, nyan rumah nyan han gadôh beureukat sampai uroe kiamat. Meunyoe na nama Muhammad lam rumoh. Tuléh lom, "Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad." Makanya kaligrafi nempelkan dalam rumoh. Kadang meunyoe hanjeuet tapeugöt keudroe, bloe tagok peugöt. Gadoh bloe nyoe, bloe jéh, sofa peuet ploh juta. Mari peurabot 20 juta. Watée geumpa reubah ateueh droen lom. Nempel ayat-ayat Quran dalam rumah, hiasi rumahmu dengan tempelan ayat Al-Quran. Ayat-ayat kursi, Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah. Rumoh teuh nyang na nama Muhammad di dalam, rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Lôn teungku lakoe keu Muhammad. Allahu Akbar. Tapeugah nyoe jih geuteuôt. Muhammad nyan meuninggai, kon meuninggai Muhammad nyan, kon mita Muhammad laén. Sama cit nyoe nama Muhammad. Eh? Makanya nyang teuh lôn peugah, Nabi Muhammad nyoe mahal, mahal. Jangan main-main Nabi. Mahal Nabi Muhammad. Bèk ilèe, na neuturi HP iPhone. Turi. Sabab watèe peugah haba gob deuh boh apul beukah lam likot na. Bèk ilèe, HP iPhone bèk na salah sang yum daerah 20 juta yum. Takheun ju nyang meuhai keudéh ju 20 juta. Tapi meuseu HP iPhone icok lé aneuk i leumbung-leumbung meunoe kiban até na. Icok mama nyoe, "Uku, ya Allah, uku." Bèk ka beuuku, aneuk meutuah bèk, ka peuduek, ka peuduek, ka peuduek, aneuk sayang ku that-that HP lôn. Nyoe kan? Pakon yo na, sabab maén-maén, sabab barang meuhai. Barang meuhai, barang meuhai na. Aci meunyoe iteumé HP tiet tok droe ni leumbung-leumbung, ha, leumbung-leumbung nyoe keudéh. Neuteupeue yum HP tiet tok sigoe cok BLT. Hai lheueh tu. Nyoe mak. Jadi Nabi Muhammad nyoe mahal, jangan main-main. Bèk peurayeuk uroe lahé Nabi lagèe galak tanyoe, nyang galak Nabi kiban. Cari. Bèk heuet tanyoe, meunyoe heuet tanyoe, ci galak-galak tanyoe ju, meutateupeue tan. Nyang cukôp sakét menyakitkan, Nabi Muhammad takeunrai lé tanyoe, nyan cukôp sakét. Masa tanyoe tapeugöt mulod, Nabi takeunrai, berarti brat akai deuh. Kok Nabi takeunrai untuk mendapat nafsu, Nabi takeunrai untuk mendapat geutanyoe jabatan, untuk mendapat keinginan, Nabi takeunrai, berarti nyang jeuet kureueng tanyoe lé. Ka mangat tapeugah ju bahasa laén, Nabi tapeugah keu tutue tanyoe. Tatipèk label Maulud Nabi, i dalam, ya Ilahi Rabbi, nyang galak jih. Meuseu gohlom muphom contoh meunan, bah lôn contoh nyang paleng ringan mungken jeuet teumé pikeran. Aci neundang Abu Kota Krueng keunoe. Neupeuduek Abu Kota Krueng inoe, neupeuduek Abu Kota Krueng. Adakala neupeuduek inan Abu. Ku contoh nyoe sebagai contoh pikiran. Neupeuduek Abu Kota Krueng inan nikeue, neuundang artis-artis nyang sôk-sôk luweue puntông, nyang joget-joget hana pakai jilbab. Seunangkah Abu? Galak kah Abu? Kon Abu nyang galak, tanyoe nyang galak. Nyan nyang beureh. Nyan ku khém, seunang that. Sabab ai keue. Di Abu ka bunoe ka ulée yub. Allah, Allah, Allah. Sabab ka nyang seunang gobnyan tapeubuet, nyang galak tanyoe. Cak, nyan ku contoh, ku contoh. Carilah pelakukan maulud nyang galak Nabi, bèk nyang galak tanyoe, nyang seunang Nabi teuh. Maka geuatô syarat peugah maulud keumpeut. Nyang peutama, ikhlas. Nyang keudua, bèk na buet maksiet. Nyang keulhèe, bèk rôh péng hareuem. Nyang keupeuet, bèk meulalaikan wajéb. Nyan syarat maulud. Peuet boh syarat maulud. Ikhlas, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Allah hana geupeurintah hamba keucuali deungon keikhlasan. Maka jih nyang jak-jak keunoe malam nyoe ikhlas hati kan, rindu keu Nabi, sayang keu Nabi, cinta keu Nabi. Walaupun rumoh neuteuhah, insya Allah hai cok barang dipancuri. Dipancuri dia neuk cok tinggai, kadang ka jak mudut bah minek geude. Beda cok lé sayang. Karena rindu keu Nabi, sayang keu Nabi, ikhlas. Yang kedua, syarat peugah maulud, bèk na buet maksiet bak teumpat maulud. Bèk sampai melakukan patung-patung bak teumpat maulud. Bèk sampai ureueng peugah pentas bentuk patung unta. Raya unta, ipeugah ngon trieng, peuruhueng bak teungoh, culok teungku dalam. Nah, jok talo-talo miet lah, yuk, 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 bak teungku sigoe-goe. Bukan keinginan. Malah tabaca lam Barzanji, 360 boh patong lam Ka'bah bicah, ancô, reubah bak beungoh lahé Nabi. Kok patong reubah watée lahé Nabi, tapeurayeuk uroe lahé Nabi ka tapeugah patong lom. Berarti kan mencari-cari masalah ada ureuëng. Watée lahé Nabi patong reubah, watée lahé Nabi patong bicah, watée lahé Nabi patong porak-poranda ancô. Peue cit watée peurayeuk uroe lahé Nabi ka teuduek-duek patong. Ka peuduek inoe saboh, manok, iték. Memang patong. Ata nyang geukheun patong boneka watée tageue meugeue, nyang keu nyang patong. Iji na watée tageue hana meugeue. Maksud watée tageue hana meugeue lagée ceplakan. Nyang kan lagée bentuk lumo, tapi watée tageue hana meugeue jih ha gamba. Tapi nyang patong cit berbentuk, cit hi ju neubeuneubeu. Pakon hareuem peugét patong? Karena ureuëng nyang peugét na hati kecil bagoe nyan, watée geucungké aneuk mata. Maksud geupeugét manok, nyoe watée geupeugét mata manok, na lam até geuh nyan, nyoe beuhi mata manok. Nyan berarti menandingi peuneujeuet Allah. Nyan rot nan ka hareuem. Sabab na lam beunih até geuh nyan tujuan untuk menandingi peuneujeuet Allah. Meunyoe gohlom, ikheun lé gob, ka jeuet nyan mata, oh, wai lé, gohlom hi mata manok. Ha, berarti geupeugét mata manok beuhi lagée manok asli lom. Berarti karena pingin menandingi ciptaan Allah, rot nan keuh hareuem membuat boneka-boneka patung-patung. Maka watée uroe Maulud bék na patung-patung. Insya Allah malam nyoe selamat, alhamdulillah. Tidak ada patung-patung. Cuma bungong-bungong gob saja tahu keunoe. Nah, tapi tidak. Nyoe untuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Alian maksiat dalam, bisa saja lakukan maksiat bak teumpat maulud, berjabat tangan laki dan perempuan tanpa lapik. Nyang hilat, nyang sah nikah. Dak tusoe tan kadang khauri maulud di rumoh, trok jamé-jamé, cit ngon-ngon saboh sikula jameun, saboh keureuja, saboh kantô. Watée trok bak pintoe piôh. Nyan maulud dah, jaroe ka mat-mat lakoe gob dum. Mat jaroe nyang sah nikah leubeh gét geutusukkan labang neuraka lam ulée keutimbang mat jaroe ureuëng nyang sah nikah, keucuali pakai lapik. Na peundapat ulama meunyoe pakai lapik tak masalah. Tapi na peundapat ulama lom, walaupun lapik pun tak bisa. Tapi selama na dua pendapat, ambil yang pakai lapik. Jadi meunyoe hawa droe na mat-mat jaroe ureuëng agam, neusok sarong jaroe keumeukoh sapo-sapo. Di neupreh jeuet. Biasa bak pesta, bak pesta biasa. Asai ka uroe pesta, ureuëng inong dong pakai bajée kuneng-kuneng mandum, mirah-mirah mandum, adi preh tamu. Watée trok ngon-ngon nyang saboh-saboh keureuja, ka jabat tangan piôh, piôh. Nyoe ka jeuet piôh hanjeuet lé. Jadi meunyoe peureulée na trok ngon-ngon, peugét ala Sunda, meuda ala Sunda. Meunyoe ala Sunda meunan? Ya. Silakan, Pak, silakan. Walaupun bos, bos. Pak Bos, tamong. Teungku, meunyoe hana kujabat tangan, dipecat. Bah ipecat keudeh. Bah ipecat keudeh. Siapa saja mereka asal sah nikah, asal sah nikah tak boleh jabat tangan dengan mereka. Leubeh gét geutusukkan labang neuraka lam ulée keutimbang mat-mat jaroe gob nyang sah nikah. Nyoe jaroe lakoe nyang jeuet mat, kon jih nyang mat-mat. Malah lam kitab Siyarus Salikin geutuléh lom, ureuëng inong nyang duek-duek deungon suami, soe nyang genggam jaroe suami, geuluruhkan dosa lé Allah. Tapi watée neugenggam, neukalon aneuk miet ilée, bék geukheun aneuk miet. Deungon sinyak ka jak sikula, baru neumat-mat jaroe lakoe. Neumat, neubalek, neumat, neubalek, latih, ya Allah, ka lagée badah neulagut lé lagoe nyoe. Bék neukheun, meunyoe neukheun ipo nyoe teumieng teuh. Ha, cok jaroe lakoe, peuduek lam geutiek, koh ukée. Ha, kadang ukée lakoe agak panyang, koh. Ha, koh ukée nyoe phon, sa, dua, lhée, peuet. Nyoe bék koh-koh ilée nyoe. Wék ju keunoe kelingking nyoe ju, limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10. Berarti nyoe phon nyoe akhé. Nyan sunnah Nabi. Ilong teungku toh nyang panyang ngai lé seupet. Ya Allah. Bunoe peugah peurindu Nabi. Meunyoe rindu Nabi, sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, ikot sunnah Nabi cara ka ukée. Koh ukée lakoe deungon klip. Hana klip ngon parang. Hana parang ngon igoe. Sinoe lakoe. Koh ju ngon igoe mamèh ujong. Ladôm ukée leuen itam kuto. Gleh ukée teupeujôh bu gulée jambu. Bu abéh kuah leuen itam. Nyoe ukée ka gleh. Sabab kuah ka itam ukée ka gleh. Abéh pajoh bu jieb lom kuah. Allah, empat sehat lima sempurna. Ha? Kuto. An-nadhafatu minal iman. Kebersihan setengah daripada iman. Bersihlah. Nyan ban. Makanya teungoh lôn peugah bunoe, bak buet maulud jangan ada maksiat. Kalau na maksiat bak maulud, bateue maulud. Insya Allah tanyoe tidak ada. Watée pajoh bu maulud, meutugong-tugong bu maulud ngon ureueng agam. Kadang na bu bungkôh, ka meutugong-tugong, ka pok-pok punggong, na ureueng kheun, "Hai hanjeuet ureueng inong lagée nyan tapa-tapa ngon ureueng agam bak maulud, bateue maulud-maulud." Habéh pok-pok punggong keunoe. Na nyang seuôt lam kawan, "Alah, meupunggong ureueng gampông pih." Geupike ngon nyan punggong ureueng gampông jeuet teupeh. Sama cit dosa. Maka insya Allah mudah-mudahan geutanyoe selamat, tidak ada demikian. Nyang keujeuet watée peugét teuratap maulud beungklé-beungklé ju, jih ta ureueng inong nyoe ta ureueng agam. Meunan, bék meusak-sak. Ladôm nyang dong bak ala Perancis. Kadang bu maulud agak meu'en hidangan meunoe. Jadi teurepai bak teungoh bagi dua, blah noe ureueng inong, blah noe ureueng agam. Nyang jok piréng, blah noe awak inong jok piréng, blah dia awak agam. Adi watée cok boh manok yue piréng, tung pok punggong likot. Keupeue sapat-sapat teurepai nyan. Seuréng bak pesta lagée nyan. Keujeuet nyoe tugaih Teungku Imum ngon keuchik nyoe. Meunyoe model lagée nyan teuratap lam gampông, iroe neutheun uroe kiamat. Geuseupôt teuh uroe kiamat. Gara-gara gob pesta, nyang pok-pok punggong gob bak mak-mak Perancis nyan. Bloe teuratap sapo-sapo ju, ya ureueng inong, ureueng inong, ya ureueng agam, ureueng agam, peudong beumeukleh ju keudeh. Jadi ureueng inong jak blah droe geuh. Padum boh teumpat peuduek bu i gampông, meuseu nam boh, lhée boh keu ureueng inong, lhée boh keu ureueng agam. Jadi teuratap peugét dua boh sapo ju, beumeukleh-meukleh jih, bék ka sapat-sapat keunan. Kan Teungku, kamoe ureueng inong hai meubeuet bu. Beuet bu mantong, bék sampai geujak dong inan. Nyang keujeuet tapeubuet pesta, doa pesta ngon buet bak pesta lagée-lagée bungong mon jiôh. Padahai bak pesta kan barakallah, neubi beubeureukat lé Allah. Kadang malaikat nyang trok bak khauri ka geuwéh laju han geujak lé. Keu lé malaikat keupeue hana jeulaih, meudoh tam pesta. Nyang keujeuet ladôm pakon, padahai jak bak pesta huköm wajéb, beda ngon nujoh. Pakon wajéb jak bak pesta? Karena untuk memohon doa kepada ureueng nyang meukawen. Tapi meunyoe pabila na keujadian nyang maksiat bak pesta, bisa saja hana wajéb lé. Berarti uzur nyoe hana jak lé. Nyang keujeuet meunyoe na ulama-ulama teuh geujak bak pesta tanyoe geujak woe, bék neuweueh até, sabab hana geujak lé ka teuhalang. Mok keudè lawak preh kado sôk bajée-bajée keutat. Dara barô pungui peulaminan lagée nyoe lah. Peuduek kusi-kusi Syahrini saboh. Duek dara barô ngon linto, bajée dara barô, ya Ilahi. Keutat nyoe bajée dara barô. Nyang neuundang alim ulama. Ban geucungok, astagfirullahalazim. Geubeudôh geuwoe ju hana pajoh bu. Nyan neukheun teuk, keupeue geuwoe gaya nyan, jeuet pajoh bu mata nyoe kon hana jeuet pajoh. Ih, ban peunyakét rayeuk. Bukan salah ulama, salah droe pakon lagée nyan. Nyang sebenarnya dara barô, barang ka lagot keupeue lom, nyan keu bahasa gasa nyan. Barang ka na linto, keupeue na peudeuh-peudeuh lom. Nyang cukup aneh, linto keupeue ibi dara barô jih jak pandang-pandang lé gob. Berarti linto bodoh. Kok ya bi ya kadang-kadang lekuk tuboh peurumoh tanyoe bak gob. Kan aneh dia linto. Oh, supet-supet dara barô tanyoe, ya awak dang bajalan. Bereh, bereh han. Jeuet dah keureuja, ka lakée keureuja jih lom. Keunan aneh dia linto. Seubeutôi jih meunyoe linto pingat bak dara barô, "Dek, pat ka meungui?" "Di pulan, Bang." "Bajée peue nan?" "Bang, meuseupet nyoe, Bang, lôn kieng inong." Bék peugah macam-macam. Babeh tubée takah lé gob. Mong blah manyam kumé bék macam-macam. Kon jeulamé bak jih, jeulamé bak lôn. Nyang peurtama, bék kapeudeuh leukuk tuboh kah bak gob. Nyang keudua, bék kamita desya lôn. Kah peurumoh lôn. Kah peurumoh lôn. Alah pih. Uroe siuroe pih kokolak dan norak linto. Norak linto, sabab meuteu'oh udeb di kota. Udeb di kota. Dum na kota tanyoe. Dum na kota tanyoe. Igob keureta apui lam tanoh iplueng. Itanyoe meuplueng tai dong keudroe. Mak ganggu aku kota nyoe. Dum na hayeue kota tanyoe. Makanya bèk tabandeng-bandeng kota desa, bèk tabandeng kota desa. Tanyoe nyang tajalur huköm pakiban, boleh tak? Meunan mantong, maka jih ureueng inong hati-hatilah. Nyang peureulèe peugah bak buet-buet pesta, bak buet maulud, bèk teujadi maksiat. Meunyoe teujadi maksiat, bateue maulud, karena bersentuhan, bersentuh dengan laki-laki dan perempuan yang sah nikah, kecuali mahram droe sendiri. Kan hubungan kana tiga, hubungan nasab, hubungan musaharah, hubungan ridha. Lhèe boh hubungan. Jadi selama itu biet daripada garisan nyan tak boleh tersentuh-sentuh lagi. Yang kedua, nyang keulhèe syarat peugöt maulud, bèk, dana-dana peulaku maulud bèk rôh péng hareuem. Meunyoe rôh péng hareuem bak buet maulud, bateue maulud. Keujah jeuet rôh péng hareuem. Cuma ladôm na geupeuduek celeng lé teungku. Na ureueng tiek dalam 2 juta, tapi ureueng tiek hana meusoe. Aléh peue péng hom sama hana tuléh. Kecuali tuléh ni, uang sabu. Ya, ya. Ya, hana tuléh. Cuma watèe tabuka celeng, ortoh dalam dun, tapi hana meusoe tiek. Ya, hana peue. Tapi meunyoe teungku kadang-kadang meragukan nyang jok nyan. Cit meragukan. Jadi meunyoe ragu, al-halalu bainun, al-haramu bainun, wa ma bainahuma syubhatun. Meunyoe haleue deuh haleue, meunyoe hareuem deuh hareuem, meunyoe hana deuh haleue hareuem, berarti syubhat. Berarti meunyoe sidroe teungku agak ragu-ragu nyang jih cok, berarti watèe cok, cok. Cok bèk tulak, untuk tueng até gob. Terima mantong, lheueh terima, peugah-peugah haba sikrek dua, cok polpen tuléh. Conteng amplop mantong kali meunoe. Até mantong kali hana jeulaih. Jadi bèk tulak, teupèh até gob. Bin Umar bèk, bèk, ilôn kah ragu. Aku teupat deungon péng ndeuk. Sanggob cit teupeue lôn buet jahé, tapi kujok keu droeneuh péng kupeubloe leumo ma ku. Ulok-ulok droeneuh, ya, ka teupèh até gob. Iji cit teupeue, kuteupeue teungku, han kujok péng sabu keu droeneuh, memang lôn na kupeubloe nyan, tapi han kujok keu droeneuh, kuteupeue teungku. Tapi kuintat keu droeneuh 2 juta beunseubut teungku. Leumo mak kupeubloe pat. Geukheun lé mak ka peubloe leumo aneuk siat. Lôn peubloe lôn 20 juta lagut leumo, geukheun lé mak ka cok keu kah leumo. Kuseudeukah keu droeneuh teungku 2 juta neupeugöt maulud. Ihok meuseujid 2 juta. Ihok sijuta teuk lôn kujok ngon yatim. Tapi nyang kuwok keudroe keu aneuk teungku 5 juta. Tapi droeneuh ulok-ulok teungku, neutulak lôn ikeue ngon lôn, mat lé lôn teungku. Ah, ka teuntôh lé gob. Tapi tanyoe meunyoe takira-kira ragu, taconteng mantong, taconteng tapeusoe lam kantong. Tanyoe hanjeuet pajoh, sabab ragu. Maho kumé péng nyan, enteuk taarahkan ho laén. Na mantong teungku, kan banyak jalan menuju Roma. Jadi kan, ilmunya kan luwah, ilmu kan luwah. Jadi teungku hanjeuet pajoh lé, karena kan meragukan. Jadi barang ragu syubhat, syubhat lagèe ureueng meu'en minemon, trép-trép rot lam mon. Jadi meunyoe nampak-nampak ju hareuem, nyan nampak-nampak ju haleue, nyoe hana nampak haleue hareuem syubhat. Syubhat bèk pajoh untuk menyelamatkan badan. Supaya manyak geutueng doa lé Allah. Karena meunyoe tamong hareuem lam tuboh, doa geutueng teuh. Leubeh-leubeh riba. Meunyoe setiap riba kana hareuem, setiap hareuem gohlom teuntèe na riba. Sebab riba bisa terjadi empat tempat. Riba qarad, riba yad, riba fadal, riba nasiah. Jadi maka hati-hati bagi hareuem. Maka jih tanyoe-tanyoe teungku bèk ekstrem that meunyoe na ureueng nyang kadang sosok agak meragukan ijok péng, bèk langsung tulak aju meunan. Sayang, sayang jih enteuk. Bèk enteuk kadang jak tobat, "Assalamualaikum, waalaikumsalam. Engku jak tobat, engku. Empat péng, engku saboh kopon, engku." Keu amé bèk péng nyang keunoe keu lôn péng hareuem nyoe. Hana keuteupeu lôn teungku. Teungku. Lôn teungku kan. Pernah kudeungoe ceuramah-ceuramah geupeugah nyoe donya karab kiamat. Lôn keuneuk tobat teungku. Tapi péng bak bank teungku 4 M mandum ka abéh lôn tarek nyoe lam keureutah ka lôn boh. Lôn jak jok keu droeneuh teungku ho lam neuba, neuba nyang bèk péng nyoe bèk lôn lé teungku. Ka abéh lôn tarek teungku péng ban 4 miliar nyoe bak droeneuh kujok. Lôn keuneuk tobat teungku. Tapi meunyoe bak lôn péng nyoe kadang siat teuk kupajoh mi lom. Meunyoe péng nyoe bak lôn siat teuk kujép susu lom. Meunyoe péng nyoe bak lôn kadang siat teuk kubloe moto lom. Tapi nyoe teungku kupeugah bak droeneuh, lôn kayée kumaté teungku. Nyoe pat péng 4 M teungku lôn kuwoe. Taseuôt, gèt. Mudah-mudahan beugèt. Beujroh, duek kumeudoa kah bacut. Ya Allah, neubri taufik hidayah keu hamba nyoe, ya Allah. Keu aneuk muda nyoe, ya Allah. Neubri husnul khatimah, ya Allah. Diamin, ibeudôh iwoe. Cok péng 4 miliar nyan, geutanyoe taarahkan ho laén. Geutanyoe bèk tarék eunteuk 100. Nyak, kajak bloe eungkôt that. Oh, bèk mayang. Nyang kong-kong buet. Sabab barang ka tateupeue. Nah, maka jih, na aneuk-aneuk muda nyang neuk tobat, bék ekstrem that tanyoe keu Teungku. Tajaga até ureuëng mukmin leubeh mulia. Nah, jadi maka jih laén jalur jih, laén jalur. Maka jih ureuëng-ureuëng nyang nak tobat, dekatilah pakar-pakar yang bisa menjalurkan kepada tobat. Nah, di tadekati, meunyoe bak ngon tobat, lôn nak tobat. Na péng padub ai, mé keunoe. Mai kah huköm bah, kah kajak lam peugui kudeh keunoe ka pépéng. Tadek kawa u Fortune ke. Icok péng jih cit ka ijak bloe Fortune jih. Nyang ka meuteumah klah teutubung rueng teumata nyan. Meunyoe tajok bak ureuëng paham ilmu, han geupakek keu nyan. Teuntée mungken geuék keudeh-keudeh lam glé, geukalon nek-nek hana WC, geupeugöt WC-WC keu nek. Geukheun bak nek, "Nek, toh ék buleue, nyoe péng ék." Meunan lah kira-kira. Jadi, hanjeuet taarahkan péng nyang barangkaho, keunan bisa saja enteuk gob pajoh hareuem. Ya, jadi, nyang paleng mupeugah, teumpat maulud bék na péng hareuem di dalam. Teumasuk enteuk jak cok-cok péng bank kredit. Bloe moto kredit, Honda kredit. Watée takalon sampai kentit, kredit, kredit, kredit. Ya Allah. Hati-hati ya mak, ayah, abang, bék lé. Sebenarnya kredit hana hareuem. Maknanya nama nyan kredit kan nama. Nyang hareuem kon bak kredit, nyang hareuem bak transaksi. Terjadi haleue hareuem bak transaksi, kon bak nama. Nyan kredit nyan nama saboh perbuatan. Jadi nyang haleue hareuem bak transaksi. Watée transaksi jelas peue hana. Kadang tu model ureuëng ijak bak showroom, "Pang, neubi lôn mutang moto saboh 3 thon." Padum moto? Meunyoe kontan nyoe 150, meunyoe neumutang 3 thon 200. Lôn mutang mantong. Ya kat, lôn peubloe moto Avanza keu droeneuh deungon hareuga 20 juta, warna itam, deungon tempo 2 thon. Ka lôn teurimong. Cok puwoe moto, ikira sibuleuen padum kuintat péng. That péng jih 3 juta sibuleuen. Berarti geunab 200, cok PPKB, selesai. Nyan boleh, karena harga meudum taakad, harga mandum. Nyoe nyang masalah jok DP 5 juta, top-top, hana meudum top. Hék, top-top, hana top-top. Arak derepai ngon top moto nyang lom. Nyan hana meudum, hana meudum dasar, maka inan salah. Iji akad harga keseluruhan ilée nyang meudum. Nyang keujeuet ladôm na cit teungku-teungku nyang model trok bak buleuen geuintat péng, nyang peugah lam teungku-teungku kredit. I teungku kredit na cara. Kon maksud jih bang ka jeuet keu teungku ka peuhareuem-hareuem nyang haleue, bukan. Na cara, na cara. Kullu syai'in caraun. Kon hadih nyang pun apai. Setiap sesuatu na cara. Kullu syai'in, setiap sesuatu na cara. Mata lôn kheun meunan nyoe nyang muphom. Boh ka lé mak. Jadi syarat peugah maulud pertama ikhlas, kedua bék na buet maksiet, keulhée bék na péng hareuem, keupeuet bék melalaikan wajéb. Bék gara-gara peugah maulud tinggai sembayang, nyan musibah. Nyan musibah. Nyoe malam nyoe na nyang ka lheueh sembayang, na nyang gohlom kan? Nyoe woe inoe sembayang tu. Nyoe woe inoe cit ka hom tu. Bayang meunoe. Huh. Ikheun lé bunoe lakoe, ka lheueh sembayang. Oh, ya. Oh, wak ngok. Bak jaroe kacang saboh mok, jagong dua boh. Keu lakoe seumayang Isya, untuk poh 3 Isya. Dum poh 12 beu seumayang, poh 3 tu. Nyang poh 3 peugah lakoe, ka seumayang Isya. Oh, beungoh Isya. Teungoh beungoh Isya. Pane Isya teungoh beungoh. Gara-gara maulud tinggai sembayang, nyan kon lé pahala tadapat murka. Tapi meunoe, bék pangkat huköm, bék pangkat huköm meunoe. Peue tapeugah maulud? Ureuëng peugah maulud dum tinggai sembayang. Oh, kon meunan. Nyan kon meunan cara peugah haba. Nyang peugah haba meunan, nyan cara peugah peubenci maulud bak ureuëng. Pane jeuet meunan? Peugah hana maulud, adak tapeugah maulud dum tinggai sembayang. Kon bék tapeugah udeh habéh tinggai sembayang gob. Oh, kon meunan. Pane meunan cara peugah haba. Nyang maulud peugah laju, seumayang tapeugah bak ureuëng. Nyoe kon gadoh tantang gob, habéh sambot ureuëng meuhadé peugah maulud. Peue nyang hana maulud? Tinggai seumayang. Iji cit awai kon buat seumayang. Maulud-maulud talé. Nyan sama lagée ureuëng kan, na ureuëng geuseudeukah, geuseumayang hana. Geujok seudeukah, geujok seudeukah, kok le seudeukah. Saboh uroe geukheun. Geukheun bak ureuëng saboh uroe. Ilôn kok yakin kuseudeukah, tapi hana kuseumayang. Kiban seudeukah lôn? Jak tanyong bak ureuëng, geuseuôt nyan. Nyan droeneuh kon hék mantong seudeukah. Sabab hana seumayang. Iji seudeukah kon papeuen. Seumayang kon tameh. Kiban tapéh papeuen hana tameh. Rugoe lah droeneuh. Hana fungsi seudeukah droeneuh sabab hana seumayang. Di ureuëng nyang deungoe bunoe, oh meunan. Abéh sambot nyan seudeukah hana lé, seumayang cit ka awai tan. Mandua boh gadôh. Adak meunyoe na ureuëng tanyong, "Kiban?" "Kiban lôn, lôn kok seuréng kuseudeukah, tapi kuseumayang hana." Neuseuôt meunoe, "Nyan droen dit that seudeukah. Dit that seudeukah. Padum seudeukah biasa?" "200, 100." "Aci seudeukah beutôi sijuta. Nyan insya Allah eunteuk droen akan yakin seumayang." Meunan tayue, nyoe kon takoh ju dua, abéh sambot seumayang tan, seudeukah tan lé keu nyan. Bék piôh-piôh ureuëng nyang keujeuet, jeuet keu teungku bék piôh-piôh ureuëng. Nyan, padum ka na mak, ka na peuet kan? Nah, jadi nyoe maulud keu Nabi bahwa nyoe boleh. Karena Nabi na geumaulud dengan cara berpuasa. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma isnin?" Ya Rasulullah, pakon neupuasa Senin? Neujaweueb lé Nabi, "Zaka yauma wulidtu," uroe Senin uroe lahé lôn, kheun Nabi. Maka puasa Senin sampai nyoe hat mantong na. Nyang keujeuet puasa Senin, Nabi neupuasa uroe lahé beliau, puasa Khamis, puasa uroe teuhah pintoe syeuruga. Nyang keujeuet na puasa Senin Khamis. Mak-mak neukaza droe mantong. Asai ka tamong Senin kaza, saja lôn kaza puasa Ramadan. Asai tamong Hameh, saja lôn kaza puasa Ramadan. Jadi meunyoe ka neukaza, sunat-sunat Hameh tamong keudroe, hana payah double niet. Hana payah double, hana payah saja lôn kaza puasa Ramadan beserta sunat Hameh karena Allah Taala. Hah? Saja lôn kaza puasa Ramadan tok, nyan ka itamong Hameh-Hameh, ka itamong Senin-Senin. Meunyoe ka takoh bak seuntang, bak pisang reubah keudroe. Sabab rayeuk bak seuntang, jadi bak pisang reubah. Meunyoe ka taniet nyang rayeuk, nyang ubit itamong keudroe. Oh, teukeudi na teungku nyang peugah jeuet tadobol, nyan pun jangan disalahkan mereka itu. Hah? Bék disalahkan mereka itu. Bék enteuk kadang na ureuëng peugah, "Jeuet tadobol niet, nyan dapat dua pahala." Jangan disalahkan mereka itu. Karena dua-duanya pun boleh-boleh saja. Tapi na nyang leubeh boleh, jangan didobolkan niat. Hana payah tadobol, sabab ban taniet nyang rayeuk, itamong nyang ubit-ubit laju. Nyan meunan. Ka paham, eh? Buka Maulud Nabi. Nabi Muhammad meuhai. Nabi Muhammad meuhai. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam, kana Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur nyan berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Nur berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Geusujud na malaikat keu Nabi Adam. Geuisyarahkan sujud, geukheun lé Allah, "Ya malaikat, sujud keu Adam." Geuisyarah sujud. "Iblih, sujud keu Adam." Han ikheun. Pakon han itém sujud Iblih? Ikheun lé Iblih, "Ana khairun nas, lôn leubeh gét daripada Adam." Maka hana tém sujud. Malaikat geuisyarah sujud, karena bak sulbi Nabi Adam na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka malaikat geuisyarah sujud, karena bak sulbi Nabi Adam na Nur Muhammad. Akhirnya nur berpindah-pindah. Seulamat Nabi Ibrahim watée itiek lé Raja Namrud lam apui. Icok Nabi Ibrahim dilemparkan lam apui lé Namrud. Itot apui biraya itu. Tapi watée rhot Nabi Ibrahim hana tutong. Watée keuneuk rhot, ha? Watée keuneuk rhot lam apui, geutawa lé malaikat, "Ya Ibrahim, peue na peureulée bantuan kamoe malaikat nyang apui keuh?" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil," geuseuôt. "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah bagi lôn, cukup Allah bagi lôn. Plung meurhot lam apui, hana tutong. Karena Allah awai geupeurintah bak apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Nyang keujeuet meunyoe tanyong lé gob, "Umi pat tinggai?" "Di Krukoh lôn, Teungku." "Teungku pat tinggai?" "Di Krukoh, Teungku." "Alhamdulillah. Toh zikir yang melebihi doa?" Itanyong. Toh zikir yang melebihi doa? Jawabannya, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Sabab Nabi Ibrahim watée keuneuk rhot lam apui, hana geumeudoa nyan. Hana geumeudoa, cuma zikir geubaca, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Nyang keujeuet nyan zikir nyan leubeh bak doa. Tinggi that derajat nyan. Ho lam jak apai, amal. Peulom teungoh zaman lagée nyoe nyoe. Zaman-zaman teungoh keadaan meupeunyakét-peunyakét lagée nyoe, leubeh lagak amai nyan. Nyoe kan teungoh corona mah kan? Ha, amai zikir nyan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Teungku, hasbiyallah sama cit. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Amai. Na tuan baca-baca mah? Zikir-zikir corona na tuan baca? Baca. Ladôm han geubaca, ya teuka habéh corona hai bi BLT. Aneh. Na tuan baca zikir corona. Lok bah, untuk meunyoe na kitab nyang kitab lipéh nyang tubai dua boh nyan, ata gamba Abuya Jamaluddin Wali ngon Ustaz Arifin Ilham. Biasa na dum bak rumoh nek-nek na kitab-kitab nyan. Untuk neuwoe neulop lumboi 40, 41. Inan na geutuléh lé Abuya Jamal. Tapi nyan zikir Abuya Muda Wali nyan. Ata Abuya Muda Wali tuléh nyan. Cuma Abuya Jamal geutuléh balek. Ya, jadi nan na zikir nyang menyangkut dengan corona nan. Untuk neuwoe baca apa? Lôn baca bacut nyan teupeue untuk. Bi khamsatin utfi biha harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wa ibnaihima wa Fatimah. Padamkanlah penyakit wabah dengan berkat Nabi Mustafa, berkat Ali yang Murtada, Hasan, Husin, Fatimah, Zahra. Bi khamsatin utfi biha harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wa ibnaihima wa Fatimah. Padamkanlah penyakit wabah dengan berkat Nabi Mustafa, berkat Ali yang Murtada, Hasan, Husin, Fatimah, Zahra. Nyan. Ka dua goe lôn kheun, insya Allah ka jeuet nyan. Ha? Ha, teuk kheun trok rumoh hana meucéh tamai ngon ramang ngon lôn hana payah. Gena roh jom. Bi khamsatin utfi biha. Ya. Na lakoe sapeng ka iem geude keumpah that su keuh. Nyan cunggok sigoe nyoe pat corona rupanya. Hai zikir corona tabaca geuyue iem. Berarti kan gobnyan corona. Ya, mana nah? Amai, baca. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nyoe brat-brat sakét nyan amai. Peue-peue nyang sakét, sakét. Sakét até ngu. Sakét até nyan siapa? Cukup Allah bagi lôn, cukup Allah bagi lôn, nanti até nyoe tenang, lega até nyoe. Diamalkan hasbunallah ni'mal wakil, até tenang, aman. Sabab tanyoe ka lheueh takheun, cukup Allah bagi lôn, cukup Allah bagi lôn, cukup Allah bagi lôn. Lagak. Nyan zikir Nabiullah Ibrahim. Seulamat Nabi Ibrahim watée itiek lé Namrud lam apui, karena bak sulbi Nabi Ibrahim na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Alian seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun. Nabi Musa. Nabi Musa jigeulet lé Fir'aun, geuplueng Nabi Musa. Watée trok bak laôt geucok tungkat geupéh laôt. Pam geupéh. Hana teuhah laôt. Pam lé geupéh, gohlom teuhah. Geupéh lé hana teuhah. Lheueh geuseulaweuet keu Nabi, langsung teubeulah laôt dua, geuplueng Nabi Musa. Geuplueng Nabi Musa, Fir'aun ilét likot. Teuilét lé Fir'aun, Nabi Musa lewat, Fir'aun itôb lé ie. Buhuak Fir'aun. Nyan watée buhuak nyan baru iman. Iteubiet su lam rukong Fir'aun. Ya Musa, meuiman keu lôn dan keu Tuhan lôn. "Ya Musa, ku memang keu Tuhan lôn, dan ku memang keu lôn." Malaikat geupeugah bak Allah, Allah Maha Mengetahui. "Ya Allah, ya Fir'aun ka meuiman." Geujaweueb lé Allah melalui wahyu, "Keu meuiman beutôi, meuiman buhuk." Geujak kana ureuëng ata ka meuseupet barô meuratéb. Nyoe lagée nyan beumaté han teuh meuratéb. Aci meunyoe ka geumpa, meuyok-yok, "La ilaha illallah." Watée rumoh ka bi meuyok-yok, kayée ka meuyok-yok, peue-peue nyang geumat ka meuyok-yok, mari reubah, kulkas reubah, TV ka rhot. Peue-peue tamat meuyok-yok, tamat rumoh, rumoh meuyok-yok, tamat kayée, kayée meuyok-yok, tamat lakoe cikawan meuyok-yok. Peue-peue tamat ka bi meuyok-yok, barô meuratéb, "La ilaha illallah." Bung lé reubah. Abéh geumpa, teuduek geuhôi jungon. Ikah teugeumpa ho ka plueng. Ya. Paling jahat manusia, paling jahil manusia, paling bangsat manusia, apabila menimpa musibah, dia bercerita. Nyan jahil that manusia. Padahai watée musibah, tafakur. Cuma mengucap, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," tapi watée musibah cerita. Nyang paling jahil manusia. Insya Allah, ukeue bak cerita-cerita lé watée musibah. Ha? Ya, mana? Bukan lemak. Jadi, Nabi Ibrahim, Nabi Musa selamat bak kejaran Fir'aun, karena bak sulbi Nabi Musa na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alèh nyan Nabi Yunus. Nabi Yunus watée rhot lam laôt. Iôt lé eungkôt nun. Geukheun lé Allah, "Eungkôt, teulan Yunus, teulan Yunus." Plok di ôt. Maka Nabi Yunus lhée boh geulap geudapat. Geulap malam, geulap pruet eungkôt, geulap punggong laôt. Lhée boh geulap. Geulap malam, geulap pruet eungkôt, geulap punggong laôt. Maka Nabi Yunus geupeuteubiet lé Allah lam pruet eungkôt bak 10 Muharram, uroe Asyura, karena dalam sulbi Nabi Yunus na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selamat Nabi Yunus bak pruet eungkôt, karena bak sulbi Nabi Yunus na Nur Muhammad. Nabi Yunus dalam pruet eungkôt na geubaca zikir, tidak berdoa beliau, cuma zikir geubaca. Peue zikir Nabi Yunus? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Keujeuet zikir meuleubèh doa dua boh. Hasbunallah saboh, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin saboh, dua boh. Nanti meunyoe tanyong lé ureuëng, teuh zikir melebihi doa. Jawabannya, hasbunallah wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh. Nah, nyan zikir melebihi doa. Karena Nabi Ibrahim hana geubeudoa, cuma baca zikir, Nabi Yunus pun geubaca zikir tanpa berdoa. Tapi, dan nur lam sulbi Nabi Yunus na Nur Muhammad. Nyan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, göt that-that ureuëng inong baca nyang hamil tua. Lagak. Insya Allah mudah lahé. Mudah lahé. Teungku, meuseubeulom phon ku amai ék gugur. Peue pané gugur nyang ka ubat nyan zikir. Amai aju, beulom phon aju, phon. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Suami-suami, watée na istri nyang hamil tua, kadang watée taduek, tabaca doa zikir-zikir nyan, mudah-mudahan istri tanyoe mudah neubi lahé lé Allah. Adakala cok ié meusaboh plôk aqua, hembuskan, baca zikir-zikir nyan, hembuskan bi keu ureuëng inong, insya Allah mudah lahé. Ha, nyan zikir mudah lahé nyan. Insya Allah amai. Dan yang kedua, baca zikir nyan tajak kunjung ureuëng sakét. Nyan zikir nyan ci baca. Na tom jak ureuëng sakét, ha? Nah, jak ureuëng sakét hana teumé baca zikir, nah, dopa abéh buleuen mogok. Duek bina ureuëng sakét cukée lé kacok boh salak na saboh. Kacok pluek-pluek lé abéh boh salak geu lé kacok boh anggor saboh. Alèh pajoh-pajoh nyan lé soe mé boh pil geutanyoe na sikin. Keupeue sikin kacok boh pil sama hana mangat sagai abah aku. Sik-sik lé ureuëng sakét icunggok kai sik lom. Seumajoh binéh ureuëng sakét huköm meukruh. Meukruh seumajoh binéh ureuëng sakét. Duek binéh ureuëng sakét baca zikir. Zikir peue tabaca? Meunyoe takalon ureuëng sakét bak adat na tanda-tanda panyang umu, baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, geuyue baca 70 goe geuyue baca. 70 kali. Oke, teungku teumé sakét droe teuh. Ha, mana sakét droe teuh baca. Dan yang kedua, jak bak ureuëng sakét, bék piyo-piyo ureuëng sakét. Hanjeuet piyo-piyo ureuëng sakét. Dah ureuëng sakét, brat sakét. Mana tamong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Peue sakét nyoe? Nyantong lôn. Treb ka rumoh sakét? Galang sibuleuen. Hi keudeh, memang nyoe hi sakét jantong nyoe. Muka-muka ka keumong, aki-aki ka keumong. Geujak geujupet nyan, ka nyoe si meuri ka lhok-lhok di deungon nyoe. Ka brat. Na ibi ubat? Na, empat. Pat? Empat. Takut. Ha, nyoe beutôi ubat jantong. Ha. Sama lagée binéh rumoh lôn. Ureuëng binéh rumoh lôn lagée sakét droe si, dak muka keumong, kaki sama, dak ubat-ubat hi sama. Enggak nyang ka puléh keu? Peue puléh menuju keu habéh. Ya Allah. Ureuëng jantong nyan su tapeuteubiet. Ho geujak. Inan laju cekang geulom tu. Hanjeuet akai meunan ya piyo-piyo ureuëng sakét. Duek binéh ureuëng sakét peugah, "Oh, hi, memang hi muka, muka keuneuk puléh nyoe, insya Allah. Mudah-mudahan ka meuri ka ruméh, ka hi, insya Allah, mudah-mudahan. Dak nyoe pih na that lé, ka meuri ka kureueng. Latih deh thang na that lé." Baik beurah. Nyoe ka tatueng até gob. Masa piyo-piyo ureuëng sakét. Akhirnya nyang keulhée, meunyoe sakét ka nadak, nadak basa Aceh, nazak, nazak, nazak nyang ka sakét ka brat. Maksud jih ka, meunyoe bak adat hana lé umu. Cuma nafah ka ék-ék treun agak. Nah. Muka jah na teubleuet lé. Nyan bék lé peulalée gobnyan. Bék teuk ék nyang hana meuné-meuné peudok honda ka ék watée. Miwah, nan turi lôn. Muphom turi ureuëng rab ninggai. Nyoe lôn, ata di Tambun Barô. Nan ingat, nan nyaman ata tameuka-meuka bakwan dan belum puasa. Nak ka teumé ingat bakwan lôn nyan. Angkong-kong buet. Hanjeuet peulalée lé ureuëng ka sakaratul maut. Hanjeuet peulalée lé. Dan nyang keupeuet, meunyoe na babah meumot-mot peubasah bibi. Meumot-mot. Nyang peubasah bibi deungon ie, bék bi lé meuplôk-plôk aqua, peubasah mantong bék putôh asa beliau. Peubasah mantong, sunat peubasah bibi geuh nyan. Karena ureuëng teungoh sakaratul maut, deuk dan grah, andai tabi ie saboh laôt han sép, nyan ban geurasakan ureuëng sakaratul maut. Dan meunyoe nafah ka ék-ék treun, geuyue baca dua surat. Pertama surat Yasin, yang kedua surat Ar-Ra'du. Soe nyang baca Yasin bak ureuëng karab meuninggai, Allah geupeutreun malaikat dari langét. Saboh huruf Yasin, 10 droe malaikat. Dua huruf Yasin, 20 droe malaikat. Lhée huruf Yasin, 30 droe malaikat. Huruf surat Yasin leubeh kureueng meutuléh dalam tafsir Sawi, 3000 boh huruf, na peundapat saboh teuk 3000 leubeh. Jadi nyang paleng peugah, saboh huruf 10 droe, teuma 3000 huruf padum droe malaikat. Tapi deungon catatan, tabaca Yasin bak ureuëng karab meuninggai deungon keikhlasan até, taniet, "Ya Allah, meunyoe mantong umu, neubi beuna ubat, meunyoe memang hana lé umu, neucok deungon keuadaan husnul khatimah deungon beureukat ulôn baca Yasin." Kalam Allah Quranul Karim, surat Yasin mula pertama, bak Lauh Mahfuz awai neupeutreun, 1000 thon yoh goh jeuet donya, yoh gohlom jeuet laôt ngon darat. Cit ka meusurat Yasin mulia, ka lheueh neusurat bak Lauh Mahfuz, yoh gohlom jeuet manusia. Surat Yasin le that faedah, kheun Rasulullah Sayyidil Anbiya. Surat Yasin meunyoe tateumbeuet, nyawöng aneuk sukreut hana teurasa. Baca Yasin. Tapi meunyoe neubaca huruf-huruf, Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, sallallahu alaihi wasallam. Yasin. Teungku, peue jeuet takheun sallallahu alaihi wasallam dan Yasin? Karena Yasin saboh nama daripada nama Nabi. Nyoe mak. Bunoe na zikir bunoe. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Na sebut Yasin kan? Makanya Yasin saboh nama daripada nama Nabi. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda-tanda ureuëng jahil, tanda-tanda ureuëng bakhil, deungoe sebutan nama Nabi, hai tem sebut balek, bakhil dan jahil dia. Maka asai tadeungoe ureuëng sebut nama Nabi, langsung tajaweueb sallallahu alaihi wasallam. Jaweueb nyan, jaweueb. Nyang pertama bakhil dan jahil, meunyoe han tatem jaweueb. Nyang keudua, han meurumpok kalon wajah Habibina wa Maulana Muhammad di yaumil qiyamah. Padahai Nabi Muhammad singoh di padang mahsyar, kab badrul kamari, lagée buleuen malam 14 trang cemerlang. Tapi tanyoe sayang siribée sayang, han rumpok kalon wajah beliau, karena lam donya beu-o that seuôb watée gob seulaweuet keu Nabi. Maka mudah-mudahan tawoe inoe beuseuring sebut. Ha, soe nyang baca Yasin sama sallallahu alaihi wasallam. Ha, baca Yasin. Yasin, sallallahu alaihi wasallam. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, innaka laminal mursalin. La agak beutajam bacut. Bék tajam that. Innaka laminal mursalin, bahwa sungguh engkau Muhammad sungguh Rasulullah. Tapi meunyoe panyang la bisa jeuet keu tidak anteuk. Innaka laminal mursalin, bahwa sungguh engkau Muhammad tidak Rasul Allah. Nah, na ya nah. Ubé ôk irang, ubé blang irot, sineuk putôh neuk jang, tambah kawai di bengkot. Tikrek salah, ka ho laén ijak bari. Makanya baca Yasin hati-hati. Ha, Yasin, bék klik, bék klik. Nyoe klik salah anteuk. Nyoe sakana ureuëng sakét ka klik. Yasin. Al-Quran Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kabeh. Ikeu lé miwa hana amin lé zin. Kalau beurah, yue kubeurah kayue lom. Ijeuet meunyoe hanjeuet bèk neupaksa droe, neubaca surah Ikhlas. Keupeue neupaksa droe meuhan jeuet? Nyan nyang paleng peugah ureuëng karab sakét meuninggai geuyue baca surat Yasin, nakala surat Ar-Ra'd. Pakon meucé surat Yasin Teungku? Karena Yasin nyan até Quran, até Quran. Nyan baca Yasin. Nyan tugaih tanyoe, watèe ureuëng karab meuninggai. Jadi meunyoe aneuk na nak jok-jok bak dayah, insya Allah sangat berharga. Iron meuyum aneuk bak dayah nan tujan. Pajan meuyum aneuk bak dayah? Pertama, di saat sakratul maut. Dua, di saat alam barzakh. Tiga, di saat engkau kena pukulan malaikat Mungkar dan Nakir. Kheun Nabi, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa bi salasatin." Apabila maté sidroe-droe aneuk Adam, putoh amalan mandum, illa kecuali tiga tak akan putus, walaupun ureuëng ka maté, yang pahala tetap mengalir dengan catatan dia meninggalkan tiga. Yang pertama, sedekah jariah, yang kedua, aneuk yang saleh, yang ketiga, amal kebaikan. Berguna aneuk nyang saleh di saat droeneuh sakratul maut, hana ureuëng nyang pintat. Tapi meunyoe aneuk bak dayah, hana imat HP, hana imat handphone, HP ipeuduek, Yasin dibaca, ditalkinkan bak punyueng droeneuh. La ilaha illallah. Iduek sampéng, ya Allah. Sayang keu mak lôn, ya Allah. Neupeumaté mak lôn dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Dengan berkat baca surat Yasin nyoe, ya Allah. Sayang keu mak lôn, ya Allah. Sayang keu mak lôn, ya Allah. Neubri maté dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Ibaca surat Yasin, imeudoa keu droeneuh, imeudoa keu ayah. Ya Allah, neubri keuseulamatan ayah lôn, ya Allah. Meunyoe mantong na umu, ya Allah, neubri beuna ubat. Meunyoe memang hana lé umu, neupeumeuninggai ayah lôn dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Ibaca Yasin, ibaca surah Ar-Ra'du, dibaca ayat-ayat Al-Quran, didoakan kepada nyan, di sinan keuh baru berharga aneuk bak dayah. Yôh barokon tidak, yôh barokon tidak, malah aneuk tajok bak pendidikan umum, tadambakan singoh tanyoe aneuk nyak kaya, nyak dipuwoe titel, aneuk tanyoe dipuwoe jabatan. Tapi ingat, keupeue jabatan tinggi, tapi aneuk tanyoe ceumeucue, keupeue harga aneuk tinggi jabatan, tapi makin lambat laun jih ceumeucue, jih keunong siksa, tanyoe keunong hantam, karena aneuk makin le jabatan takot eunteuk tanyoe hana gata arahkan.